¿Qué es la vida? Es aquello que sucede en un instante, todos los días y a toda hora. Su primer sonido, el llanto. Aquello que marca el momento en que nacemos y logramos respirar por nuestra propia cuenta por primera vez. Hablar de vida es hablar de salud, y por ello es indispensable mencionar a las personas que cuidan de ella desde el vientre. Aquellos que trabajan día a día con retos y complicaciones, pero con una pasión en común por la salud y con historias propias que nos demuestran esa virtud como médicos. ¿Se tomó el día de hoy su medicamento? Mi nombre es Etna Flores, soy jefe especialista en el Departamento de Ginecología y Obstetricia del Hospital Regional de Cuilapa. Me enamoré de la medicina cuando era muy chiquita. Mi papá era el médico del pueblo. Tenía la clínica en la casa y todos llegaban a visitarlo allí. Recuerdo cómo nos enseñaba a colocar hipodermias con naranjas y nos enseñaba la importancia de esto para poder sanar a todos sus pacientes. Papi, yo quiero ser doctora como tú. 5 años tenía cuando él murió. Mi mamá me dijo que se fue de viaje y no podíamos ir con él. A esta edad fue muy difícil comprender realmente lo que estaba sucediendo, pero siempre de estas situaciones uno toma fuerza para salir adelante y pues aprender de ello y tener un motor para seguir. Me ayudó porque desde ahí sentí la responsabilidad de cuidar la vida como mamá, como hija, como profesional, porque es lo más preciado que uno puede tener. Para mí ser obstetra es ser la primera espectadora al milagro de la vida. Yo lo recibo y le doy la bienvenida al mundo. Sí, existen retos día a día, pero los manejamos en equipo. Es fundamental la comunicación. Esto se trabaja no solamente con el personal de ginecobstetricia, sino también lo trabajamos con el personal de pediatría, enfermería, anestesiólogos y todos en conjunto para llegar a una meta final que es tener buenos resultados para una madre y para un recién nacido. Soy la doctora Laura Ramos, jefe del área verde de labor y partos del Hospital Regional de Cuilapa. La doctora Ramos definitivamente es mi eslabón porque yo me encargo de la evaluación a lo largo de todo el embarazo, de traer al bebé al mundo, y después la doctora Ramos se encarga de todo el desarrollo y el crecimiento de este bebé. Entonces nuestro trabajo crea un engranaje para poder tener un buen resultado del binomio materno-fetal. ¿Y la solución? Porque solo miro 2 agujas. ¿Solución y tiene 2 por qué? ¿O punto 4? ¿No tenía 2 puntos? ¿Sí tiene? ¿En la otra tiene, creo yo? Ah, no, solo 2. También nos toca trabajar en situaciones de complejidad en la que manejamos urgencias. En lo personal, código rojo, en mis pacientes obstétricas, pero en las pacientes pediátricos pues también tenemos los sufrimientos, de estos los taquicárdicos y también los peores que son los bradicárdicos. ¡Bradicárdico! ¡Bradicárdico! Y en periférica le intentamos hacer tos, pero no se puede en ese brazo. Cuando gritan bradicárdico en un área verde, es que tenemos que tener todos los focos de atención en esa mamá y en ese bebé. Quiere que está en el punto más alto de la posición crítica en el cual puede llegar a salvarse o llegar a fallecer. Entonces es cuando tenemos que poner toda nuestra atención en esas 2 personitas.
ese fue hace 2 días exactamente, que tuvimos que entrar a operar justamente un bradicárdico. Sucedió que el cordón umbilical se había salido antes de lo esperado y tuvimos que actuar de forma inmediata y sacar a un bebé prematuro, que también, aparte de ser prematuro, se estaba muriendo y estaba en bradicardia fetal. Entramos de forma inmediata, sacamos al bebé lo más rápido posible, lo entregamos sin ese primer aliento, sin llanto, flácido, con toda la esperanza de que Laura pudiera hacer algo para revivirlo. Pero lastimosamente, como era tan pequeño, todo el trabajo que hicimos, el bebé solamente vivió 24 horas y pues falleció lastimosamente. Yo les digo a los médicos futuros, ¿verdad?, de que estamos peleando constantemente con la muerte. Paciente fallecido o que murió son palabras que no nos gusta escuchar, porque nuestra profesión ha sido salvar vidas. Pero lamentablemente muchas veces se llega tarde. Definitivamente hay puntos donde no siempre salen las cosas bien, donde como equipo trabajamos para tener soluciones, ver cómo mejoramos, ver cómo podemos apoyar de diferentes formas a todo el equipo, ver cómo buscamos alianzas. Y de esta forma se nos presenta la oportunidad de trabajar en conjunto con Taiwán, que no pudo haber venido en un momento más oportuno, donde teníamos necesidad de equipo, teníamos necesidad y sed de conocimientos, y ellos fueron el apoyo necesario para poder llegar a este punto donde podemos decir con tranquilidad que le podemos brindar una mejor atención a la paciente obstétrica y al paciente recién nacido. La bienvenida que Taiwán realmente nos dio a nosotros, la apertura que tuvieron para poder brindarnos el conocimiento que ellos tienen hace mucho tiempo, fue muy grata, fue muy reconfortante, cómo ellos encontraban felicidad en enseñarnos. Poder entender el sistema de salud de otros países te da ganas de poder implementarlo acá, ¿verdad? Sin embargo, son muchos cambios que no solo dependen de mí. Sin embargo, podemos dar un granito de arena para que haya un cierto cambio en nuestra localidad y después poder expandirse. Entonces, siempre ha sido el plan con cada capacitación que tenemos, ¿verdad?, de mejorar nuestra área, y si nos dan la oportunidad de poder extendernos a más áreas y ser mucho mejores en nuestra profesión, pues es lo que siempre nos ha gustado. Cuando un equipo comparte una visión por defender la vida, los amigos llegan en el momento adecuado. Antes del apoyo de Taiwán, nosotros hacíamos evaluaciones y diagnósticos a ciegas. Y después de obtener la ayuda con ultrasonido, ya podemos hacer diagnósticos con ojos abiertos. Ahora tenemos nuevo equipo, tenemos nuevo conocimiento, y esto en conjunto nos da la capacidad de una mejor atención a nuestra paciente obstétrica, y pues al final de cuentas lo que queremos es tener mejores resultados. Ahora pues obviamente no vamos a llegar tarde para la resolución de las complicaciones que puedan presentarse. Cuando tú ves nacer un bebé, ¿verdad?, no solo la emoción es que te hace sentir, o la satisfacción que tienes de haber hecho bien tu trabajo. Siempre pensamos de que tal vez va a ser un doctor,
tal vez va a ser un abogado, tal vez va a ser un maestro. Entonces, si tú proporcionas la mejor atención de un recién nacido, desde que nace, que haga una buena transición de la vida intrauterina a la vida extrauterina, con todo el objetivo de que va a ir a un hogar que lo están esperando felizmente y que va a ser el futuro de este país. Cualquiera que nace, siempre pensamos que va a ser más algún profesional o que en algún momento nos va a atender a nosotros cuando seamos más grandecitos, ¿verdad? Entonces, eso es muy importante para nosotros, ¿verdad? Por eso creemos que cada bebé es muy importante a la hora de nacer. Ser parte de este equipo de trabajo me hace sentir tan feliz porque es acá donde nosotros podemos cuidar de esas mujeres que guardan vida en su vientre y es acá, dentro de este hospital, donde nace el futuro de Guatemala.